What the fuck? I dare you. I double dare you, motherfuckers. This was divine intervention. With all due respect, what the fuck? I have a bad feeling about this. Of course!